Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Days Gone uff Pälzisch. So, ja, jetzt müsse mer do irgendwie durch. Okay. Autsch. Ich glaub, ich rüscht mich lieber do damit aus. Weil do sin wieder Neschtler. Was Guts von Neschtler. Ach, ich hau einfach mal um mich. Autsch. Ja, das war net. Autsch. Das war net so klug. Wart. Okay, irgendwas muss es agezünd habe. Ach, is das scheiße. Dazu merk ich auch noch, dass mein Kopfhörer blöde sitzt. So, jetzt is besser. Okay, mir gehen erscht mal in Deckung. Jetzt brauch ich nur noch Weavers Zeug. Okay, Styroporbecher. Noch eins, ja. Zeit für ein Lagerfeuer. Da ist noch ein Nest. Zünden wir's an. Ja, hätt ich doch nur was zum Azünde, Deek. Noch ein Nest. Abfackeln. Styropor. Der kummt do aber net raus, wie's aussieht. Tja, mir hän nix anderes an Feuer, ne? Nee. Do sieht's scheiße aus. Also do könne mer nix mache. Das is halt das Problem. Das is halt das. Do kummt er net hoch, oder? Ja, okay, do will er net hoch. Dann halt net. Gucke mer uns halt do aber nochmal um. Ja, do müsse mer halt hier die ganze Zeit mit Deckung rumlaufe. Müsse mer halt hier uns die ganze Zeit abrolle. Wenn so Vieh kummt. Was anderes bleibt uns net übrig. Ja, da ist noch eins. Zeit für ein Feuerchen. Okay, mir gucken uns. Ups. So. Gucken uns erscht nochmal hier beim Wasserturm selber um. Ah, die Leder hän se blockiert. Es wird nix bringen, do druff zu ballern, ne? Verdammte Schreier. Okay. Alter. Ernsthaft. Jetzt hat er mal so en Verband rei. Ja, es wird nix bringen, auf die Neschter druff zu ballern. Die werden net explodiere. Okay, tja. Styropor. Okay. Muss irgendwo ein Nest in der Nähe sein. Ups. Okay. Kreisen halt wieder e paar rum. Do hört das Gebiet aber schon auf, ja. Was anderes als Abrolle bleibt mer hier net übrig. Das is schon ziemlich nervtötend. Und mir hän dummerweise ach net die Zutate, um mehr Molotow-Cocktails zu generiere. Das heißt ja, mir können nur so absuche. Da ist welches. Oder Styroporbecher, ne? Ich brauch noch mehr. Ja, da is noch. Ah, fast genug. Aber nur fascht. So weiter runner wahrscheinlich, ne? Ah, da is noch was. Immer schää abrolle. Noch etwas mehr. Okay, das war dann wahrscheinlich ja kurz, genau bevor ich's dort drin gefunde hab. Das war der Endpunkt wahrscheinlich, ne? Okay, da können mer immerhin noch de Lappe abziehe. Und irgendwo muss noch sei. Entweder ganz hinne oder ganz vorne. Ups. Nee, der kummt da net hoch. Das is irgendwie vollkommen unmöglich für Deek, do hochzukumme. Aber da wird uns aber drauf ja ach nix agezeigt. Okay, dann suche mer hier doch nochmal e bissel. Dass hier nix aufgeplatzt is oder so und rei in der Tümpel, See, was auch immer das is. Nee, hier wird uns nix mehr angezeigt. Doch ganz owwe. Aber das is kee Styropor. Do owwe, ja. Okay, dann hier ganz owwe. Na gut, dann hämmer's. Das sollte reichen. Ich markiere es auf der Karte. Dann können Currys Männer den Rest holen. Okay. So, was uns jetzt angeht, do mache mer jetzt mal gar nix. Ich mach mal die Stroß e bissel runner. Dann mal nichts wie weg hier, bevor eine Horde hier vorbeikommt. Jo. Is hier generell vorbei, oder? Nur grad mal auf de Kart gucke, do is nämlich, ach, Nero Forschungsanlage. Okay. Steige mal ab. Wo is dann hier verflixt die Nero Forschungsanlage? Do unne oder was? Ich befürchte nur, do komm ich nie wieder raus, wenn ich do jetzt mal reistürz. Also do kann ich mit einer Rampe noch todesmutig rüberspringe. Das mache mer jetzt mal so. Damit ich hier noch das Medikit plündern kann. Und jo, das is ein Medikit. Ah, do komm ich von beide Seite rüber. Okay, verstehe. Das heißt also, das Gebiet is durchaus noch befahrbar. Also do kummt's noch e bissel weiter noch hin, ne? Ich mag mer das mal angucke. Springe hoch. Wir machen das jetzt nochmal. So, gehn mer zurück. Nimm mal Anlauf. Soweit wie du halt kannst. Positioniere mer uns so dann schon mal. Okay, ja, hab's kapiert. Scheißviecher. Wow, aber grad noch so. Und do is dann vorbei von der Kart, ne? Do is dann Ende Gelände. Nur, dass mer das mal geklärt hän. Okay. Was ich jetzt noch rausfinde will, is diese angebliche Nero-Forschungsanlage. Ah, do is en Injektor versteckt. Oh, do is noch e Vieh. Steht drunter. Warum hat er die Pistol ausgewählt? Eigentlich lieber das MG. Moment, do könne mer noch irgende Beere fleddern. Ne. Okay, lass gut sei. So. Genau. Moment, dann möcht ich aber nämlich auch noch mal gucke. Jetzt is Konzentration als nächstes wieder dra. Und dann könne mer uns das Feldnotizgedöns nochmal anhöre. So, dann zisch da mal die Konzentration rei. Ja, so wird's gehen. Und höre mer uns den Rekorder an. Wird hier auch gesprengt? Erst wenn wir fertig sind. Feldnotiz 1005. Wir sammeln Daten an Position 812. Eine Brücke am Highway 97. Seit wir den Bewegungssensor um 0800 vor drei Tagen das letzte Mal gecheckt haben, sind weitere 8000 Homo sapiens mutans turba durchgekommen. Das ist mal eine Horde. Wissen Sie, wie viele Leute vor dem Vorfall in Kalifornien gelebt haben, Corporal? Keine Ahnung. 39,25 Millionen. Nehmen wir nun an, dass 50 Prozent davon gestorben sind. Entweder durch den Virus oder hinterher durch sich selbst oder aufmerksame Mitmenschen. Bleiben immer noch plus minus 20 Millionen Homo sapiens mutans. Worauf wollen Sie hinaus? Was meinen Sie? Worauf ich hinaus will, ist, dass 10.000 ein Tropfen auf den heißen Stein sind. Bevor das hier vorbei ist, bleiben noch Zehntausende, Hunderttausende, Millionen Infizierter. Diesen Highway ankommen, wie ein wütender Mob kannibalistischer Pinguine, die einer Blutspur zum Meer folgen. Sir? Schon gut, Corporal. Stellen Sie den Bewegungssensor auf Null und dann nichts wie weg hier. Okay. Iron Mike hatte wohl recht. Es kommen immer noch eine Menge Touristen aus Kalifornien, nur sind die jetzt hungriger und weniger wählerisch beim Essen. Das kann man so sagen, ja. Okay, die Wölfe scheinen hier auch noch e paar Hirsche gerisse zu haben, die uns vorhin entgangen sind. Befürchte ich zumindest. Nee, en Jäger. Ah, do hän die Wölfe gege den Jäger gekämpft, awwer die Hirsche hat's trotzdem erlegt. Die hän's wohl nimmi geschafft. Ah, das war Wolf un Hirsch. Okay. Zerre mer uns noch ab. Un dann könnt mer eigentlich... Awwer wann kumme mer widder in das Gebiet? Mir decken die Kart uff. Mir nutzen das äfach mol, um die Kart in dere Stell uffzudecke. Weil so sehn mer aa noch e bissel was von dem Seegebiet mit Fluss. Huch. Ewe hat er stark gelaggt. Ich hoff, das äußert sich net als Stottern in der Uffnahme. Das kann ich nämlich überhaupt net leide. Weg vom Bike. So. Kerosin. Wertvoll. Sehr, sehr wertvoll. Da kann ich nämlich so wieder Molotow herstelle. So, okay, ansunschte hat's hier nix mehr. Oh, oh, do is en Puma unterwegs. Der hat grad irgendwas zerroppt. Hoffentlich nur en Freaker. Der hat e scheiß Horde auf sich aufmerksam gemacht. Oh, scheiß doch ins Kanonerohr, verfickt noch mol. Großer Gott, nein. Und ich bin volle Kanne dabei. Okay. Ich brauch Deckung. Die hän das ääne Vieh abgemurkst, ja? Oh Gott. Okay. Ihr Kinderlein, kommet. Ich hab e bissel was für euch. Paar Rohrbombe. Zack. Bumm. Und rums. Oh fuck, sie hän mich entdeckt. Sie hän mich entdeckt. Das war dumm, jetzt sterb ich. Jetzt sterb ich. Oh, jetzt hab ich auch noch mein Molly hiegeschmisse. Das war besonders dumm. Und bumm. Das sind nur Tropfe auf der heiße Stää, ich weeß. Aber schaue mer mal, was mer do noch reiße können. Mir stellen nämlich noch e paar Rohrbombe her, während mer so rennen. Ah, leider geht nur noch ääni. Dann hämmer aber immer noch Splitterbombe. Boah, fuck! Och ja, ich glaub, da waren wir nicht so gut beschützt. Ich glaub, das Problem war, die hän uns fett gsehe. Weil mer hier ziemlich dumm gstanne hän. In der Styropor. Ja. Zählt das jetzt trotzdem als die Horde ausgedünnt? Bin mer grad net so sicher. Gucke, ob ich noch hier auf'm Weg e paar Ohre find oder so. Oh. Hallo, mein Freund. Das was the son of a bleacher man. Ja, das müssen die annere ach gehört hawwe. Okay. Das sind anscheinend noch Ausläufer von der Horde. So. Okay. Mehr Beute. Aber ich hab noch mein ganze Krempel wieder. Okay. Also mir könnten uns jetzt sehr gern noch emol mit der Horde anlege. Aber ich glaub, das sollte aus em bessere Winkel raus passiere. Und vor allem aus em tausendmal bessere Versteck. Weil ich glaub, hier sin mer absolut uffgeschmisse. Ja, das werd nix. Wie mer's auch nimmt, das werd nix. Für die Horde hab ich net genug. Für die Horde hab ich einfach net genug Kram bei mir. Und wenn, dann is das das Horde-Gelände. Noch ein Nero-Lager. Mal sehen, was sich in der MMA so verbirgt. Wir probieren's. Scheiß drauf. Okay, das ging sogar ohne Konzentration. Gut. Ganz langsam. Und weg. Okay. Gut, die Horde kam jetzt noch net ageschisse, das is immerhin ganz gut. Dann kümmern wir uns noch dort drum, dass sämtliche Lautsprecher hier aus sind später. Molotow. Rohrbombe. Und wenn möglich hoch mit uns. Dass mer do noch was drehe können. Nicht aufzukriegen. Das war klar. Wär zu einfach gewese, ne? Und hier muss mer uffpasse, dass die em net noch cashen, weil die Lautsprecher agehen. Okay, den könne mer auch nochmal mache. Quatsch, mir hän uns jetzt extra das Gewehr ausgesucht. Ja, weil do noch en Schalldämpfer dra is. Und wenn, dann mag ich hier wirklich jeden Scheiß ausschalte. Sieht net so. Doch, do is natürlich noch einer. Ja. Das war schon sichtbar. Do is kenner. Do is aa nix. Was der is. Mal schauen. Hoch uffs Heisel. Abschneide. Gut, do drüwwe is eh nix mehr. Aber mir müssen nochmal gucke, ob net uff der annere Seit noch was is. Und ich seh's kumme, ich hab sowieso wieder irgendeiner vergesse. 100 Prozent. Hier is kenner dra. Do is sowieso Road's End. Do is ach kaputt. Do liegt noch der Lautsprecher rum. Aber okay. Bei dere Gelegenheit könne mer gleich nochmal mehr Munition cache. Brauche mer dringend. Ich hab ordentlich verballert vom MG. Sehr gut. Das is doch schon mal en schöni, schöni Spritze hier. Okay, do is nochmal Kerosin. Perfekt. Wieder mehr Molotow-Cocktails herstelle. Und ich glaub, ich hab tatsächlich jeden scheiß Lautsprecher erscht mal ausgeknipst. Jetzt müsst ich nur noch mal rausfinde, wo das dappische Benzin stand. Das war, glaub ich, hier irgendwo in der Gegend, ne? Ah, da is noch so en Hübschi. Das mache mer lautlos. Das is mer hier zu noh am Gebiet von der Horde. Do war's. Sprit. Genau, Sprit. Jetzt brauch ich nur noch der dappische Generator zu finne. Dann schaue mer mal. Mir müssen wahrscheinlich eh hier drüber, ne? Wahrscheinlich, ja. Is do hinne einfach nix. Genau. Da muss ich jetzt nur noch hier irgendwo den Generator finde. Rohr. Noch Leiche. Mit Medikit und Schrott. Das wird immer gern genumme. Und en Lappe. Tja, wenn ich jetzt nur noch wüsst, do liegt mei Benzin wieder rum. Wenn ich jetzt nur noch wüsst, wo das scheiß Ding is. Zum Ufflade. Wär alles cool. So, mir können ja hier nochmal, ja. Das war mal irgendwie logisch und klar. Das war irgendwie logisch und war mir klar, so rum, dass do noch was sei muss an Lautsprecher. Jo, do hämmer's ja auch wieder. Ah, do hinne is er. Perfekt, gut, dass mer den Umweg nochmal geloffe sin. Sonst hätten die uns direkt zu uns gelockt. Ah, gutes Timing. Das sollte reichen. So, was mer jetzt noch machen? Oh. Hallo, mein Freund. Was mer jetzt nochmal machen, is auf jeden Fall nochmal volltanke, dass mer für die Flucht gerüstet sin. Ich hab nämlich kein Bock, da nochmal zu tanke oder ähnliches. Dann mal los. Ja, 84 Prozent hat's nur noch gehabt. Also, oh oh. Kommen allmählich wieder mehr. Kommen immer mehr Freaker wieder in die Gegend. Wir sollten uns dummle, es wird Nacht. Do wird die Horde ach wagemutiger und geht auf Nahrungssuche. Quatsch, do war das. Bitte, ich hoff, ich hab alles erwischt an Lautsprecher. Oh ja. Gut. Es geht kee Alarmanlag los. Okay. Mal sehen, was hier drin ist. Do is der Injektor, aber ich will erscht Rekorder, falls se welche haben. Wird das hier sein, ne? Noch ein Mikrorekorder. Verrät mir einer davon, dass ihr hier draußen verdammt noch mal macht? Es kommen immer mehr und mehr. Sie kommen hier nicht rein. Wir sind sicher. Scheiße. Der Generator. Kein Treibstoff mehr. Es gibt keinen Strom. Kein Strom. Scheiße. Scheiße. Ganz ruhig. Du kapierst es nicht. Die Türen. Wir haben... Sie sind mit dem Notstrom verbunden. Wir können sie nicht mehr öffnen. Nur noch mal ganz kurz. Ja, jetzt kommt wieder Gesundheit. Was sollen wir machen? Ich weiß es nicht. Ich zuerst. Ein Injektor. Wir haben hier wirklich alles. Zuerst. Gut. Ich. Ich kann nicht. Ich kann's nicht. Gut, Pilett. Nero-Kontrollpunkt. Diamond Lake gibt's auch nochmal Vertraue. Das Ende der Welt zu 83 Prozent. Ich bin ziemlich gut dabei anscheinend. Okay. Oh, Gott verdammt, was für ein Abgang. Ihr hättet es einfach tun sollen. Haben sich wahrscheinlich da abgeknallt, ne? Okay, jetzt hämmer immerhin diese, hämmer die net als Schnellreise? Doch, die hämmer als Schnellreisestation, na alla. Das heißt, das nächste Mal, wenn mer in das Gebiet wollen, können mer wenigstens hier direkt. Also es hat sich doch gelohnt, über den Weg zu flitze, dass ich do nochmal die Kart aufgedeckt hab, ne? Okay. Okay, das sind jetzt etliche Freaker wieder. Wir entfernen uns von der Horde hier von La Pilette, oder wie das heißt. Wir kommen doch später nochmal zurück, wenn mer wirklich ausgerüstet sind und net so kurz vor knapp auf dem Heimweg sind. Okay, ich fahr zwar vollkommen falsch grad. Ja, aber damit decken mer auch die Mitte vom See auf. Ne? Ja. So halbwegs. Wow. Reizen die Gegend hier. Scheiß drauf. Diese räudige Viecher mache mer so platt. Halt mol de Gaul a. Speaking of räudige Viecher. Ja, komm her. Noch der letzte Räudling. Okay. Dann können wir uns nämlich auch hier noch die Munition zu Gemüte führen. Ah, gschisse. Okay. Drecksack. Ah, da kommt jetzt wahrscheinlich die ganze Pulk an, ne? So, wo bleibt der Rescht? Im Schützefescht. Voll Schwarze. Na los! Okay. Aber mir hän noch welche hier. Dürfte hinter mir sei, oder? Ah, hallo. Paar Mal in de Arm gschosse, schon liegt er dot do. Okay, dann kenne mer hier nochmal e bissel plündern. Und dann auch die Episode beende, würd ich mal sage, ne? Ich mein, e bissel plündern wird ja mal noch erlaubt sei zum Episodeende hier. Ah, Schießpulver, natürlich. Ja, Lumpe brauche mer immer. Und sonst da, ah, da hinne gibt's noch jede Menge Kruscht. Ah, das is das Zeug da drauße. Ja, okay. Die kommen jetzt und fleddern nochmal Kadaver ab. Na gut, da hat sich das wenigstens auch noch e bissel gelohnt hier. Da würd ich trotzdem gerne mal reigucke, was das hier für e Loch is. Ja, dass da e Bunker oder was is, den ich dann verpass. En optionaler Bunker, ohne gleich e Banditelager zerstöre zu müsse, is doch ziemlich angenehm als Luxus. Okay, dann würd ich aber sage, ihr liebe Leit, wir sehn uns iwwermorje wieder zu Let's Play Days Gone uff Pälzisch. Do werre mer dann auch uff jeden Fall unser Ufftrag uffgewwe. Ich denk, sobald ich jetzt wieder am Bike bin, mach ich die Schnellreise. Wobei, scheiß druff. Hallo, Drifter. Das sind Menschen. Ey. Was e Arschloch. Scheiße. Na toll, der hat mich jetzt nochmal voll in die Kacke gerobbt. Scheiß Typ. Elender Mistkerl. Der ich mal de Kadaver fleddern. De Kadaver uff em Bike mitgenomme und gleich mal losgfahre. Wie sich das gheert unter zivilisierte Leut. Wenn möglich, mach ich dann jetzt hier wirklich mei Schnellreise noch. Sehr gut. Und würd sage, wir sehn uns dann iwwermorje wieder zu Let's Play Days Gone uff Pälzisch, wo mer erscht mal 's Styropor abgewwe werre und dann schaue mer mal, dass mer die nächste Side- oder Hauptquest kriegen. Wird sich dann zeige. Und wir werre sowieso nochmal zum Schluss, bevor mer die Gegend wieder verlosse, sämtliche Nester räume und den ganze Scheiß noch mache. Das wär mir schon wichtig. Grad diese Rabeneschter schlucken unglaublich viel Molotow-Cocktails. Ja, ich glaub, da muss ich mich vorher ordentlich mit Kerosin eidecke. Aber jetzt sin mer erscht mal hier wieder in Home Sweet Home. Und ich flieh noch hinter die Mauer und würd sage, wir sehn uns iwwermorje dann wieder zu Let's Play Days Gone uff Pälzisch. Also machen's gut und bis iwwermorje dann wieder. Eiern Yankee.